Gimana tadi bang? Waktu abang ambil gambar di sini. Ya, jadi tadi ada beberapa lokasi yang rekamanku tuh hilang gitu kan. Salah satunya di Poliana. Poliana itu dia berdekatan dengan ruang ICU ya, sebelah sini. Nah, kemudian tadi waktu aku buat liputan, di sini tadi tuh nggak tahu ya, mungkin suara seng kotak-kotak. Ada suaranya. Tapi begitu dideketin hilang, nggak ada angin loh, hilang. Nah, begitu kami kalau yang barusan karena ada suara angin ya, tadi tidak angin kotak-kotak, begitu kami deketin hilang, begitu kami menjauh dia kembali bunyi lagi. Nah, itu tadi di sebelah sana ya, nggak tahu tuh ruangan Itu apa. memang videonya betul-betul udah direkam hilang, Pak? Iya, kabarnya seperti itu dia, dari direkam hilang. Ya mungkin apakah memang nggak tersave atau gimana ya, atau memang ada kendala di memori, nggak, tapi itulah yang kejadiannya. Berapa kali hilangnya bang? Ada 4 lokasi. Lokasi di empat itu hilang gambarnya. Iya, jadi terpaksa harus ngambil ulang gitu. Dengan siapa bang? Bang Surya. Suaranya di mana tadi, Kang? Suaranya dari arah sana. Jadi memang saya tengok kemungkinan, saya menebak aja ya, kemungkinan dari suara seng. Nah, tapi anehnya nggak ada angin, nggak ada hujan. Suara sengnya itu ya bunyi kotak-kotak gitu. Terus gambarnya memang betul-betul udah di-save? Ya, gambarnya betul-betul udah di-save. Nah, hasilnya hilang. Terakhir terpaksa ngambil gambar yang baru lagi gitu. Nih, suasananya.